Good morning. Vondoag läs wie de Jeschicht: Waut es de Kjoakj? Jenomen ut Kolossa 1, Varschen 21 derch 25. Kjikj mol, woo daut räajent, säd Jerry een Sindach zemorjes, aus hee met siene Famielje toop em Foatich saut. See wieren aula opp dän Wajch no de Kjoakj. De Wint pust sea un de Räajendrepen schluagen bosich jäajen de Fenstren. Daut räajent soo sea, daut Papa meist nich seenen kunn toom foaren. Aulawäajen wia Wota opp dän Wajch. Mank aul disen Räajen wia uk noch väl Rumlen un Blitz. Soo väl, daut Jerry sikj werkjlich enjsten must. Aus see bie de Kjoakj kjeemen, sagen see, daut de Wint haud dän Dak gaunz loosjeräten. Dakploten un Holtstekja läajen aulawäajen opp dän Kjoakjenhoff vestrieselt. Mana en groote Räajenjacken schauften bosich toom aules toopläsen un oppriemen. Papa säd, de Famielje sull em Foatich bliewen, un hee jinkj nenn toom utfinjen, auf hee met irjent waut halpen kunn. Meist fuaz kjeem hee trigj jerant un säd, daut see wudden vondoag enne School toopträfen. Daut haud sea en de Kjoakj nenjeräajent un doa wia väl Wota bennen. Bie de School worden de Kjinja aula en veschiedne Stowen vedeelt fa Sindachschool. Mie freit daut, daut wie kjennen Sindachschool haben vondoag, säd Jerry. Wie kjennen nich Kjoakj haben, oba wie kjennen Sindachschool haben. Taunte Brunche, de Sindachschoolliera, stemd doa nich met. Wie woaren Kjoakj haben, fuaz no Sindachschool, krakjt soo aus emma, säd see. Oba wie kjennen nich Kjoakj haben, säd Jerry. Onse Kjoakj es gaunz twei. Onse Kjoakjjebied es twei jebroaken, säd Taunte Brunche, oba daut Jebied es nich werkjlich de Kjoakj. See docht een poa Minuten un dan fruach see: Jerry, wan du to Klauss gonen deist enne School un doa kjeen aundra Mensch es aus du, es daut dan eene Klauss? Nä, lacht Jerry. Du kaust nich eene Klauss haben onen Menschen. Daut es rajcht, Jerry, säd Taunte Brunche. Daut Jebied es nich de Klauss. De Menschen sent de Klauss. Krakjt soo es daut met de Kjoakj. Daut Jebied es bloos, wua de Menschen sikj toopsaumlen. De Menschen sent de Kjoakj. Wie sajen emma, wie wanken to Kjoakj. Oba doamet meen wie nich bloos daut Jebied. Wie meenen, daut wie wanken no daut Jebied, om daut wie ons kjennen met aundre Menschen toopsaumlen, toom Gott lowen un priesen. Wan wie Christen sent, dan sent wie Gott siene Menschen, un dan sent wie Poat von siene Kjoakj. De Storm haft veleicht onse Kjoakjjebied twei jeräten, oba werkjlich, de Kjoakj haft kjeen Schoden jekjräajen. Kaust du vestonen, waut ekj proow to sajen? Jo, säd Jerry, nu kaun ekj daut vestonen. Mie freit daut, daut wie kjennen to Kjoakj wanken, wan daut Jebied uk twei es. Froagen: Aun waut denkjst du, wan du daut Wuat Kjoakj hieren deist? Denkjst du aun daut Jebied ooda aun de Menschen, waut sikj en daut Jebied toopsaumlen doonen? En daut Niee Testament sajcht Gott, daut aul de Menschen, waut aun Jesus Christus jleewen aus Heilaunt un Herr, sent siene Kjoakj. Daut Jebied, wua wie ons toopsaumlen, es bloos een Jebied. De Menschen sent werkjlich de Kjoakj. Wan du aun Jesus Christus jleewen deist, dan best du een Poat von Gott siene Kjoakj. Es daut nich wundavoll? Toom utwendich lieren. Matäus 18, Varsch 20. Wiels wan twee ooda dree en mienen Nomen toopjekomen sent, dan sie ekj medden mank an. Gott siene Menschen sent de Kjoakj. Gott haft dän Herrn Jesus aules unja de Feet jelajcht un am aus Väaschta äwa siene Jemeent jesat. De Jemeent es sien Kjarpa, en däm hee selfst läft, doaderch daut see derch am un von am aules jekjräajen haft. Efeesa 1, 22 un 23. Sea dankscheen.